E khublei step ya phi waroh ki paralok, ngait o yoh phi thiah i dem iwa bang iwa thiang nin miet. Tæ ne ki step ki khubor wa kwah o pynsñiaw cha phi, toh ki khubor yong ki pyrtuit kiwa yap nin ka sngi 23 tarik u bnai wa 6 2021, kamwa da tip i nin ka sngi em haduh khyndai ngut kiwa khlad, wei leh sa kawi kwah o pyntip cha phi wa em ar ngut ki khonbo wa khlad kiwa dang khian i rta. Tæ ton sdang i u khoh pyrtuit uwi pa kawi ki bru kiwa khlad nin ka sngi. Tæ wa nyngkong toh Lian Tibet Masenting, wa 50 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Kyrdem. Wa ar wan toh Nabinson K Marak, wa 60 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Umsning. Wa le wan toh Mit Sitra Malngiang, wa 56 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Mawlai Nongpdeng. Wa soo wan toh Bloting Syiem, wa 70 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Nongpoh. Tæ wa san wan toh Kumar Warjri, wa 58 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Jowai. Wa ynru wan toh Elias Rani, wa 95 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Mawkapiah. Wa ynñiaw wan toh i khonbo iwa dang 2 bnai na ka chnong Sngi Mawleiñ. Wa phra wan toh i khonbo iwa dang 1 bnai tam, wa sah wa chong ha ka chnong Nongrah. Wa khyndai wan toh Bestina Nongrum, wa 48 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Nongrah. Tæ kini toh ki khyndai ngut kiwa da khlad nin ka sngi hapoh ka 24 kynta, ha ka 23 tarik u bnai wa 6 2021. Tæ i wow lai suk lai saiñ ki, u poi suk poi saiñ ki cha dwar u Blai. Tæ duh kini donhi kwah o pynsñiaw cha phi, kam wow pynkynmaw ya phi, sñiawbha ya subscribe ya u new channel khnang wa yoh pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor. Khublei chibun ya phi waroh, sngi wa suk wa kmen ya phi waroh.